ratou ririko sara ga ni ratou sa qai kila ni o Bainimarama sa vinakata me vuaviritaka na matanitu nei Qarase. Matanitu ga ni a digitaka. Sa bosei mai na 2003 me na vuaviritaki. Tukuna e so na vosa o Bainimarama ena loma ni bose ya, ka volai toka vakamatata sara, a vola na ivola oqo o Tuatoko, Kanala Tuatoko, ka rau saini kina o Kanala Raduva, oqo na nodra CEO na engineer, vata kei Captain Koroi mai na mataivalu e wai. Rau sainitaka me rau vakadinadinataka na veika kece e vola o Kanala Tuatoko ni dina. Ni a sa gadreva tiko o Bainimarama me vuaviritaka na matanitu nei Qarase. Na so na duidui sa tukuna tiko o Qarase vei o Bainimarama, ni vosota, vei kemuni na lewe ni vanua. Tukuna tale ga vei ira na mataivalu. E tukuna o koya vei ira na lewe ni vanua mai Viti. Qarase sa dua na ka na nona lawaki, se na kena vosa vavalagi era vakayagataka tu na corruption. Corruption sa tu vei Qarase, sa sivita sara ga na doka ni vale kena levu. E cakava ga na ka me vakatorocaketaki kina na nona koro mai Mavana, voli shares me baleti koya ga. Qo na ka kece sa rogo tu vei kemuni mai Viti qo. Na itukutuku gona qo, ko tekivutaka na veitalanoa qo. Tukutuku. Na veika e cakava tiko o Qarase ena loma ni matanitu me vakalomavinakataki ira tiko kina na turaga ena veiyasai Viti, ka guilecavi ira na kena vo ni veimatatamata. Tukuni ni o koya e taura vakailoa e so na ilavo mai na veitaba ni matanitu me baleti koya kei ira ga era tokoni koya, se na E dua na itukutuku e se cala mai na veika ni rogoca, se na ka a yaco yani vei kemuni. E donu beka na itukutuku oya se sega? Ia mo ni kila tiko, oqo na matanitu digitaki ni lewe ni vanua. Ni digitaka. Kena ibalebale na veika ena yaco tu ena loma ni matanitu oqo, e yaco tu ena loma ni lawa. Tiko loma ni lawa, loma ni digitaki, loma ni matanitu digitaki. Kena ibalebale, ke dua na ka eratou vinakata me ratou na cakava, me tukuna mada me ratou via tosoya na vakavinakataki ni gaunisala ena Kings Road. Na veika kece oqo ena sega ni tukuna ga o Qarase, e tukuna vei iratou mai Korovou me lako yani vaya na yavu. Vakarau, au sa na vakarau taya vavinaka yani na gaunisala. Sega. Koya me na kauta mada ena loma ni bose, bose lawa me laki bosei, sa i koya oqo na nodatou cakacaka ni veivakatorocaketaki ni ka tarava, ni yabaki mai yabaki tolu ka tu mai. Me datou saga me vakavinakataki na gaunisala i ke me yaco ina yavu. Sa qai caka na kena bose. Caka oti na kena bose, laurai na ilavo. E tiko na ilavo me na qarava. Baleta na ilavo e lako yani na noda matanitu, ko ga na ilavo ga oqo me na qarava na cakacaka ni vakatorocaketaki. Se koya na ilavo e rawa mai na noda volitaka na noda iyau i vanua tani. Vata kei na veika eda, se na investment beka ni Viti, na investment qo na vanua da biuta na ilavo kei na veivanua eso me rawa ni rawata mai na tubu. Na ka kece, na ilavo era kauta mai na dausaravanua, se o ira na tu mai vanua tani era dau vakau ilavo mai vei keda, na yacana tu na remittance. Na ilavo ga qo koya mai me bula tu kina na noda matanitu. Io, na ilavo ya e sega ni ilavo levu. Ena veiyabaki taucoko ena dau raica tu na matanitu koya e veiliutaki. O, sa tu qo e vica na milioni na dola. Vei beka soti na vanua me vakayagataki kina. O, tovolea mada me lai caka dua na wavu i Naqali. Baleta na ilavo e rawata na matanitu, na ilavo e rawata mai na matanitu mai na nona volitaka na nona iyau, vata kei na ilavo curu mai baleti ira na saravanua, qo na yacana tiko na income, income na yacana. Se na ilavo e rawata, vaka na kemu isau. E vaka tiko ya, na ilavo e curu mai loma ni vanua o Viti. Na ilavo kece e lako mai qo, e levu ga na ilavo eda rawata, se rawata na matanitu, e lako ena isau. Na isau ni tamata cakacaka. E levu duadua. Io, na ilavo sa qai vo, ko qo sa qai tikivi vakalalai. Qo me lako na vakatorocaketaki, ko qo lako i ke, ko qo lako i ke. Veiyabaki kece vaka tu ga ya na kena, e sega ni levu na ilavo. Na veivakatorocaketaki e yaco tu qo vei kemuni mai Viti, e sega ni lako mai vua na ilavo ya. E lako mai vua na ilavo e kerei mai vanua tani. Se loan. E loan na matanitu nei Bainimarama mai China, mai na International Monetary Fund, mai na Asian Bank. Na vanua kece oqo ra lai vakere ilavo mai kina o Bainimarama me mai cakava gona na icakacaka ni veivakatorocaketaki ko a caka tiko mai na nomuni vanua. Kevaka ni sa marau, sa vinaka na veivakatorocaketaki, sa vinaka na wavu, sa vinaka na gaunisala, sa vinaka na veika vinaka kece sa yaco tiko vei kemuni. Na taro ga mo ni taroga oqo, o cei na sauma na loan ya? Baleta na sega tale ni dua na sauma, o kemuni ga mo ni na sauma. Io, kemuni beka na itaba oqo, se o keda na itaba oqo, sa noda na marau ni noda raica tiko noda wavu, noda gaunisala, kei na livaliva, kei na veika sa vakarautaka na matanitu ni Bainimarama. O ira na luvemuni, o ira oqo na qai nodra na kena rarawa ni sausaumi. Eda sega tu ni kila ena saumi vakacava na ilavo lelevu sa ra kerei tu mai oqo. Dua vei kemuni rawa ni tukuna vei au na saumi vakacava? Dua mada vei kemuni na vakarorogo tiko mai qori me tukuna mai vei au, ena saumi vakacava na ilavo ya? Ena saumi rawa vakacava na ilavo levu na vica sagavulu na udolu na milioni sa kerei tu mai ya mai China kei na veibaqe lelevu ni vuravura? Ena saumi rawa vakacava? Sega. Ena sega ni rawa ni sauma rawa na noda vanua. Baleta sa rui lailai. Sa sega ni levu na ka era dau volitaka me rawa mai kina na ilavo. Se tu vei keda eso na ka me rawa ni rawata na saumi ni ilavo lelevu oqo. Biuta toka mada, da na lesu tale mai na veika kece oqo. Sa ratou qai vakaviritaka na matanitu ena vakasama ni nona corrupt se tamata butabutako, cakacaka vakadukadukali o Qarase. Ena yabaki cava? Ena Tiseba 2006. Qo sa cava? Qo sa Noveba 2010. Sa voleka sara ga ni yabaki va na nona kauta mai vei Qarase o Bainimarama na matanitu qo. Ko ni digitaka. Au taroga kemuni mada. Sa bau dua na cala, e cala ni butako, se cala ni corruption, se cala ni cava ga e sa veilewaitaki rawa kina o Qarase me yacova mai na siga nikua? Ni yalo vinaka ni tukuna mada vei au. Sa bau dua na ka e veilewaitaki rawa kina o Qarase? Sega. Vinaka. Kevaka ni gunu yaqona tiko, rai gauna vinaka me taki kina na yaqona oqo. Vica na itukutuku sa lako tiko qori vei kemuni ni a rogoca tiko, au sega ni tukuna oqo mo ni me vavuna na cudru se cava, au kerea tiko ga mo ni rogoca, ni vakasamataka eso na ka au sa cavuta oti tiko ni oya. Sa vinaka. Na gauna sa vuviritaki oti kina na matanitu, sa qai saga na matanitu oqo me bula tiko, me vakaraitaki ni ka ratou cakava e donu tiko vei kemuni na lewe ni vanua. Matai ni ka au sa tukuna oti ni cala vakalawa na ka ratou sa cakava. Kena ibalebale, na ka kece eratou na cakava e cala vakalawa. Baleta ni sega ni tiko vei iratou na dodonu me ratou tara na ilavo ni matanitu, se me ratou vakatulewa, se me ratou dusia na gaunisala mo ni muria. Sega. Baleta e sega ni dua vei kemuni e digitaka na matanitu vakaivalu oqo. Na matanitu vakaivalu oqo a lako mai vakaukauwa, taura vakaukauwa na nomuni matanitu, sa qai taura vakaukauwa na veika kece e nomuni. Wili kina na nomuni ilavo. Ka me vaka au sa tukuna oti na FNPF. Au na sega ni vinakata meu lai lutu sara ena loma ni ka vakavuli ni ka ratou cakava. Se meu tukuna beka na economics beka ni veika e yaco. Na ka ga au via vakaraitaka tiko vei kemuni na itukutuku ko ni sa taura na kena cala kei na veika sa yaco tiko mai nikua. Sa qai ra volavola yani, ra tukuna yani na veimatanitu lelevu, Australia, New Zealand, o Amerika sa, ena vica na siga sa oti, rua na siga sa oti, sa tukuna me vakatotolo sara o Bainimarama me kauti keda lesu ki na bula vakademokrasi, se na bula o ni digitaka kina na matanitu o kemuni na lewe ni vanua. Sa curu mai loma o Amerika, ra tukuna na European Union, ra tukuna na Commonwealth, me ni cala na ka cakava o Bainimarama. O cei beka qai vakadonuya na ka oqo me yaco tiko? O kemuni sara ga na raici au tiko mai na gauna oqo. Kemuni ga ni vakadonuya tiko me yaco tiko na ka oqo. Sa vinaka, sa qai tovolea o Bainimarama me vakavinakataki koya kei na nona matanitu cala vakalawa oqo vei kemuni. Matai ni ka ena cakava o Bainimarama me vakadodonutaki kina na ka e cakava vei kemuni, sa i koya me cava? Me vakau tani vei kemuni na itukutuku. na vu ni nona